Gary Wyn dwi'n dod o'r Felin Heli a nes i ennill y cyflwyniad theatrig yn Eisteddfod yr Urdd eleni. Dwi'n newydd raddio o Mount View ar gwrs actio cyn yr ha. Ar hyn o bryd dwi'n gweithio fel nani i deulu Cymraeg yn Llundain, ond ymreid ydy bod yn actores proffesiynol. Mae cael bod yn rhan o'r ysgoloriaeth am y tro cyntaf eleni yn mynd i fod yn brofiad ffantastig. Dwi wedi bod eisiau gwneud ers blynyddoedd. Dwi'n gwylio fo ers 2001 prath o gychwyn ac yn meddwl dwi eisiau bod yn un o heini. A rwan dwi'n cael bod, so na dwi wrth y modd. Gen i fedrwch chi ddisgwyl chydig o ddarna du a darna tywyll, ond mae yna ddigrifwch yn nhw. A di'r cymeriadau ddim yn teimlo'n sori dros dy hunain, ond disgwyliwch chydig o'ch a fi, ond mae chydig o'ch a fi ar lwyfan yn iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n gobeithio creu rhyw berfformiad sbesial i fi ac i'r gynulleidfa sydd yna ac yn gwylio. Ac os fedrai gyflawni hynny, byddai'n hapus efo fi'n hun. Dwi'n meddwl yn iawn bod fi'n deud bod actor heb ennill yr ysgoloriaeth ers 5 mlynedd, felly eleni gobeithio fedrai ddod â hi nôl. At actor adnabyddus y sgrin fawr a'r sgrin fach, Steffan Rhodri yr aeth yn actores Nina am gymorth. Bu farw ar batrol yn Halaeth Helmand yn ne-orllewin Affganistan. Bu farw Bobby a David wrth iddyn nhw geisio drio achub Chris. Mae wedi dewis darn gweddol anodd byddwn ni'n gweud. Yn enwedig gyda monolog fel hyn, mae eisiau ffindo rhywbeth eitha specific am y cymeriad yma, rhywbeth unigol, penodol a gwahanol am y cymeriad yma. So, be eisiau ti'n edrych yma yw jyst meddwl am beth ti eisiau gan Sam. A na i mewn cymeriad, a jyst gofyn cwestiynau hefyd. Ac yn gyntaf, welodd yn anti-bio, nath i jyst dechrau sgrechian a gido fatha bod i gwddw hi am explowdio. Be nath e? Nath mam neidio i ddal M, a wedyn nath y ddwy ddisgyn i llawr a dechrau crio felly. Ceri'n ymateb yn dda iawn ac yn reddfol iawn i unrhyw gwestiynau o'n i'n rhoi iddi. I unrhyw profocio o'n i'n neud. Nath i ymateb yn gryf iawn i, nes i jyst awgrymu bod i'n trio darganfod rhythm y cymeriad yma. Rhythm corfforol, rhythm anadlu'r cymeriad yma. Cofio hefyd gyda rhythm cymeriad bod hwnna'n lli newid. Ti'n neud hwnna'n naturiol pan ti'n sôn am gariad lor yn yr enghraifft. Oedd y cracrwydd na, oedd y rhythm di rili yn cyflymu. So pan y bod ofn hwnna bod rhythm cymeriad yn... Dwi'n siŵr wneud i'n ffantastig. Pob lwc i ti. Ti'n meddwl bod ni'n ysgydlau fi? Pob lwc i ti. Diolch. Next!